Lihusi conferência em imprensa terça semana né e salão encontro FONGTIL kai coli sociedade civil né prontu colabora ho justiça relaciona ho notificação husi polícia nacional serviço investigação criminal PNSIK com a publicação resultado visum husi vítima Otávio tal niang nebe membro penteli baku e fronteira entre município Dili Noliksa Fulang Mayo diretor executivo FONGTIL Daniel dos Santos Carmo explica publicação né hanesan papel sociedade civil nian ho defende cidadão sira né direito nebe viola husi qualquer CCD. Daniel clarifica visum nebe publica nudar versão husi FONGTIL rasik nebe hasai iha pradet afaina kontese agresaun fíziku husi membro polisia niamos rekomenda ba komando penteli labele iha tendensia atu salva elementu nebe komete krimi nune labele hamonu kredibil dadi institusaun nian. Primeiro, prontu kolabore he prosesu toma kanesan cidadaun dia nune berhetan justisa nebe justu iha tribunal. Segundo, hanesan sociedade civil nebe de facto representa povo, kulia saire ma povo senti, iha nebe deit povo hakarakatu hatulu evidencia. Terceiro, resultado visum nebe ami publica hanesan evidencia, ba vítima hori hetan justiça. Se polícia tau plia los, então polícia defende se los. Defende vítima ka, defende acto vandalismo no premanismo atubura si hain saun pentel. 4. FONGTIL considera topo liderança máximo PNTEL. Incapacidade no demonstra atitude defende an. La reconhece cidadania incapacidade em termos halos estão by instituição PNTEL e cusmai membro cidadania atuação em terreno desorganizado. 5. Saída uma pessoa nebe serviço em instituição PNTEL, serviço de investigação criminal nacional, halo ba FONGTIL, relaciona o caso publicação visum, o si vítima né? Acto cidadanebe opta toma regime ditadura indonesianian e a tempo suhardonian. No país cidadanebe regime ditadura makupun, hodi la fo espaço ba sociedade civil atu halo crítica, base rodados. 6. Resultado publicação ne versão FONGTIL nian. FONGTIL laiha autoridade atu husu halo visum, maibe problema nebe acontece maka dalabara, visum cira saitia problema, tamba cleur demais. E cusmai muda fale estatuto caso, husi caso grave, ba fale caso simples. Recomendação. Primeiro, husi ba PNTEL atu labele e a tendência hori salva polícia maluco nebe comete crime, mebe tem que protege vítima li husi promove li alos no justiça. E a fati nganesan, advogado nebe se acompanha processo ne, Fernando da Costa mos explica, prontu defende sociedade civil, tama sociedade civil no dar fonte ida, luta hasoro injustiça, no violação direitos humanos nian hasoro qualquer cidadão israelaran. Itu kan interpreta bahwa tidak atu hare emane den kata aktu dan krimi labele haluha requisitos nebe ma prensa e tipo dan krimi tuir lei kodiku hatete. Ia na bar artigo 14 kodik penal ia na bar hatete. Imputação subjetiva objetivo ia na bar. Significa saida. Significa kata bahira ema ida hal tipi dan ini krimi prensenetik dulu dan tip ne maka yang katakan krimi mas ema ida fosai resultado fora hosi prosesu sidang tama bahe part prosesu significa kata NGO forumos ni precisa tu publicação sai buat ida ni ten ser provaza legal ida pratu beli fundamental ni argumento. Portanto, bahau hawatete hasa defesa hawatete kata kita ne sidang utama heba fase prosesual. PNSIK notifika FONGTIL iha loron tolu rasingi da fulang ne atu informa ba funsionario honaran inisial ICLC diskonfia nudar suspeitu ba kazu krimi violasaun ba justisa nian segredu tuir artigo atu surua sian rasingi da kodigu penal ho numero prosesu nuk 0 ida 20 bara ruanu rasingi da pontu PNSIK tama publika resultado visum husi vítima nian ba publiko. Hafuin remata konferensia imprensa e salaun FONGTIL, ekipa husi sidar sivil ne, apresenta kedas keisa kontra PNSIK ba PDA Gazota. Kerinjo Santos, Jacinto Fuka, GMN.